Ilo jibboñōn in rainin jej bar kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ tōpare juon raan eṃṃan elur ilo Mājro in kab eṃṃan mejatoto in ilo jibboñōn in rainin. Im rainin ej Bōḷaide, August 1 raan, im ej mootḷọk jān July, allōñ in July rainin jej pād ilo juon allōñ ekāāl, August 1 raan, 2014. Im jej kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, jenaaj bōk jidik iien ñan ad ajeḷọk rainin kab jerbal kein an rainin ṃokta jān ad jinoe. Ṃool. Ilo jikier an rainin, kōḷḷā ñan kar kūr eo an committee in, ilo kiiō jibboñ ej legislative branch eo, im elōñḷọk raelep enaaj executive branch eo, ilo 1 awa. Im jekōṇaan kōnnaanōk aelōñ kein ilo ra kein jilu reutiej an kien in, im an armej in aelōñ kein iuṃwin Jemān-Āe eo, ej ra kein jilu jemeḷeḷe kaki, ej legislative branch eo an Nitijeḷā, executive branch eo ej cabinet, im judiciary branch eo. Im committee in ear kūrtok judiciary branch eo ilo kar July 29 raan eo, im raar jādetok. Im kōn kar kun jarom jidik eo jaar maroñ kōnono ippāer ak kōṇaan kōnnaanōk aelōñ kein ke report eo aer, ej juon report eo eḷap an eṃṃan. Erreo. It's clean report, ejjeḷọk jabdewōt finding, im unresolved issue, ilo iiō in kab iiō eo jeṃḷọkḷọk. Im jaar excuse er ālikin aer kar jādetok im ioon kun jarom eo. Ak ilo tōre in ej pād ippād ṃaan mejed, ra eo juon eutiej, Nitijeḷā eo, ak legislative branch eo an armej in aelōñ kein ekkar ñan Jemān-Āe eo. Im Madam Clerk kab rein raar kobatok ḷaptata ej pād ippād Vice Speaker eo eḷap an utiej committee in ilo ami wōj kar kobatok. Im inaaj lewōj opportunity in ñan koṃeañ āinwōt kar roḷọk ṃoktaḷọk, jokkun wōt juon ilo ad kōṃṃani ṃaan wōt jerbal kein. Bwe kwōn wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kadkad im kilōk ñan record kein an Nitijeḷā kab ro rej roñjake. Im ālikin kwaḷọk rein raar kobatok ippaṃ. Im kōṃṃan jabdewōt statement ko kwōj lo ke rekkar. Im jān ijin, jenaaj leḷọk ñan Auditor General eo bwe en ba jabdewōt meḷeḷe ñe ewōr ippān, ikijjien nōṃba ak wāween ko jet. Im āliktata, member rein renaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane jabdewōt kajjitōk ko aer, ak meḷeḷe, ak comment ko ilo ad exchange ilo awa kein ruo ṃaan wōj. Im ilo tōre in, Madam Clerk, ij lewōj iien in ñan eok bwe kwōn kalikkar wāween ad wōnṃaanḷọk jān ijin. Ṃool. Koṃṃool Mister Chairman, im ṃool aolep. Kaṃṃoolol kōn kūr eo ñan ami kar jādetok iṃaan committee in. Im kōṇaan ṃokta kautiej im kile ri-utiej rein ad, kwe Mister Chairman im rein uwaan committee in. Irooj ro ad, President eo im Cabinet eo an aelōñ kein, Auditor General eo, im Opiij in an Attorney General im ri-jerbal rein an Nitijeḷā im aolep ro ilowaan ṃwiin im ri-Ṃajeḷ. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ikōṇaan leḷọk iien in ṃokta ñan Vice Speaker ñe ekōṇaan ba jidik. Ṃool Clerk, eḷap an utiej committee in, bwe colleague eo juon ṃōttameañ ej pād ijin, Honorable Vice Speaker Kaiōj Laki, jouj im wōnṃaanḷọk. Koṃṃool Chairman, Honorable Senator Katie, kōn aṃ letok jidik iien. Jotok eṃṃan kanooj aetok, enaaj statement in aō ṃokta ikōṇaan kaṃṃoolol Jemed ilañ kōn juon rujlọkin raan eo eṃṃan. Eḷaptata āinwōt ke jebar tōpar tok juon allōñ eo ekāāl, ej August 1 raan. Ejjeḷọk jabdewōt ear wōr utaṃwe ñan kōj wōj. Eḷaptata kōj wōj me jej jerbal ñan armej in aelōñ kein ilo jikin pepe ad wōj tata. Jidik wōt, ikōṇaan lewōj ṃoktata naan in congratulation ñan committee in aṃ kōn an kōṃṃane juon jerbal eo me ijeḷā bwe an aelōñ kein ad meḷeḷe kōn ta kein rej waḷọk ilo jerbal kein an government, eḷaptata ilo an ṃani ko ṃakūtkūt. Im ijeḷā ke juon in jerbal ekanooj eṃṃan im ilo etan Speaker eo, kwōmaroñ kōṇaan lewōj juon naan in congratulation kōn ami eañ lukkuun kate koṃeañ kōn jerbal kein ñan aelōñ kein. Im ejjeḷọk kajjitōk kake bwe ijeḷā ebwe an transparency, ajeded ilo aelōñ kein kōn jerbal kein ilo eḷaptata ñan aer meḷeḷe kōn ṃani kein aer ilo aer eṃṃakūtkūt im jerbal ñan er. Speaker eo, eṃōj an eṃṃakūt jān aelōñ kein ej etal ñan juon official trip ñan ettā ṇe APPU ilo Taiwan. Eo me ej funding jān government eṇ an Taiwan. Im enaaj bōlen joḷọk juon wiik im rọọltok. Im ilo iien in Mister Chair, eṃōj an bōlen uwōj juon brief summary report iṃaan mejān committee ṇe aṃ im ijeḷā eṃōj ami an liñōri im eban kanooj ḷap ad bōlen jenaaj pād wōt im lale ta eo ñe elōñ kajjitōk ilowaan kōmeañ ajri ro ije kōmeañ maroñ, ri-jerbal ro. Kajjioñ ej uwaak joñan wōt aṃ maroñ. Ijo wōt ke ṃokta inaaj introduce erraṇ. Im iṃaantata ijin, tu-wānṃaanḷọk ilo ije, ekkar ke ije, ej Terry Nemrai eo me ej administrator ñan legislation eo ad Nitijeḷā. Im iturin tok ej assistant clerk ej Lina Tobiak. Im ituru ej clerk eo an Nitijeḷā ej Tarjo Arelōñ. Ej ajri ro im armej ro rej lolorjake aolepen ṃakūtkūt ko ikijjien diwōjdeḷọñ im aolepen jerbal ko an Nitijeḷā im jerbal ko adeañ senator eḷaptata ikijjien ad aikuj ilo ad travel im bar wāween ko jet, im barāinwōt ilo ad kōṃṃani hearing kein ad. Im bōlen inaaj bōjrak ijin im iban kanooj bwe eṃōj ami an lo report, brief report ṇe an provided jān clerk e, im bōlen ro jet. Ak inaaj leḷọk iien in bar kōrọọl ñan clerk e bwe en ñe ekōṇaan wōnṃaanḷọk. Koṃṃool. Koṃṃool, Honorable Vice Speaker, kōn statement eo eḷap an eṃṃan, im kab kōn naan in kōjeraaṃṃan ko jān opiij ṇe aṃ kab opiij an Speaker ñan jerbal kein ad wōj aolep ilo ad kōṃṃani ilo etan armej in aelōñ kein. Clerk, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool Mister Chairman im kaṃṃoolol Vice Speaker Kaiejḷaki im kile im kautiej kōn an kar ṃōṇōṇō in kobatok ippād ilo jibboñōn rainin. Mister Chairman, āinwōt ke ejjeḷọk juon lukkuun audit report eo im jej itōn uwaake, committee in kake. Ewōr, āinwōt an kar etan Vice Speaker e ba, ewōr jet report ko im kōm ar kōpooji, liwōj inne bwe en wōr iien an committee ṇe lali. Copy in report ko an Nitijeḷā ñan January ñan December in iiō eo ḷọk 2013. Im report eo an January ñan July in iiō in 2014. Meñe remaroñ jab ikijjien financial matter ak kōm kar wōnṃaanḷọk wōt im kōpooji im lewōj ñan an committee ṇe ḷōmṇak kake im meḷeḷe. Im ewōr jet kajiṃwe ko ikōṇaan kwaḷọk ikijjien report kaṇe im joḷọk bōd kōn kajiṃwe kaṇe. Koṃ naaj lale ilo report ṇe an 2014, ilo page 3, im ej kwaḷọk member raṇe an committee ṇe me ej etale rule kaṇ an Nitijeḷā. Im ekar list e Mister Wheaton Philipo bwe ej āinwōt juon honorable senator. Kōm maroñ kajiṃwe im Wheaton Philipo ej attorney at law. Barāinwōt ilo report ṇe an 2013 page 4. Ikijjien bill kaṇe me rej pending. Bill 29, ebōd in kwaḷọk ke ekar introduce jān kar Minister Dennis Momotaro. Ak introducer ro an bill raṇe, Senator Kenneth Kedi, im kab Minister Wilbur Heine. Erraṇe kajiṃwe ko, joḷọk bōd kōn bōd in type men kaṇe. Ak report kaṇe rej kwaḷọk kōn bill im resolution ko me raar pass im ko me rej pending wōt. Tōprak ko, apañ ko, ṃakūtkūt ko raar waḷọk ilo iiō eo ḷọk im kab iiō in ḷọk ñan July eo. Im ñe ewōr jabdewōt kajjitōk, kōmij ije im Vice Speaker e ṃōṇōṇō in uwaaki joñan wōt aṃ im maroñ. Ak ṃokta jān aō kōjeṃḷọk naan kein aō, Mister Chairman, ñe imaroñ, āinwōt ke juon in iien eṃṃan, ikōṇaan lewōj naan in congratulations ñan kwe. Ke āinwōt kweilọk eo ekar jeṃḷọkḷọk an APIL, kar kāālōt bwe kwōn president eo ekāāl ñan APIL im bōk jikin kar One-Path eo jān Guam. Im ñe jemaroñ leḷọk kabbokbok, im congratulations ñan Senator. Ikōṇaan bar bōk iien in im kaṃṃoolol aolep ro im raar letok peier ilo iien kweilọk eo bwe jejeḷā ke ñe kweilọk, iien kein reḷap elukkuun ḷap jerbal im eḷap men ko me jej aikuji. Im ikōṇaan kaṃṃoolol ilo etan Speaker im Vice Speaker im Nitijeḷā. Kaṃṃoolol ri-jerbal ro an Nitijeḷā. President im CEO eo an NTA, Mister Tommy Kitchener, im ri-jerbal ro an NTA. Secretary eo an TNC, Mister Phil Filippo, Secretary eo an Public Works im ri-jerbal ro an, Mayor eo an aelōñ in, Mayor Maj Samuel im ri-jerbal ro an, MMA Club eo, business ko im company ko im tōpooḷ aer im aolep ro im raar letok peier ilo jabdewōt wāween, ro me iar jab ba etaer. Koṃ kanooj in eṃṃool bwe eban kar tōprak im eṃṃan kweilọk eo eḷaññe ekar jab jān jipañ im karijer ko ami. Ekwe, errein naan ko aō, Mister Speaker, Mister Chairman. Inaaj leḷọk iien in ñan ro jet, ñan Assistant Clerk e im kab Fiscal Officer e ñe ewōr men in rekōṇaan ba. Wōnṃaanḷọk wōt, Assistant Clerk, Mrs. Theobac. Koṃṃool Madam Clerk, koṃṃool Mister Chairman, kautiej kwe im raṇe uwaan committee ṇe an PAC. Aolepen rein ilowaan ṃwiin, eḷaptata kaṃṃoolol Anij kōn juon ruj ḷọk raan, aiboojoj, eḷaptata mour im ejmour. Ij itok wōt ñan aō kaṃṃoolol kōn kūr in ear itok ñan Nitijeḷā, staff in im Vice Speaker bwe ren itōn bōk jidik kuṇaer ilo committee ṇe aorōk. Im ej kab ilo aō āinwōt ke iar jerbal ilo Nitijeḷā iuṃwin jet iiō ko, ej kab juon alen ameañ jādetok iṃaan committee in. Im jeṃōṇōṇō in itōn uwaaki aolep kajjitōk ko. Eḷaññe ewōr ijeṇ jemaroñ lewōj jipañ ie, ekwe jenaaj bar ba waj. Ak inaaj bar kōrọọl iien in bwe kwōn letok ñan ro jet. Aipojak in uwaake jabdewōt kajjitōk ko im renaaj jelōt jerbal ko im jipañ clerk e ilowaan jikin kōṃṃan pepe in utiej an armej in Ṃajeḷ, eḷaptata Speaker im Vice Speaker im aolep ri-kweilọk ilowaan Nitijeḷā ilo iiō kein ṃaantak. Koṃṃool tata. Koṃṃool, Assistant Clerk. Ewōr ke bar jabdewōt ej kōṇaan bōk kuṇaan ṃokta jān aelōñ an Auditor General? Innām ilo tōre in, inaaj leḷọk ñan Auditor General ñan jabdewōt wāween ko ilo ekkar ilo jibboñōn in ñan an committee in take note of, kab jabdewōt wāween ko. Āinwōt ad meḷeḷe an kar clerk in, Madam Clerk, kwaḷọk ke ejjeḷọk jabdewōt bōnbōn ippādeañ ilo tōre in, ilo adeañ kōttar National Government Auditor eo me ej itok wōt. Im ñe imaroñ leḷọk ñan, ñe ewōr jabdewōt jān Auditor. Chairman, good morning. Koṃṃool tata kōn aṃ kile opiij eo ilo jibboñōn in rainin. Lewōj kautiej wōt ñan honorable member raṇe ro ijeṇe iṃaan committee ṇe eutiej, āinwōt an Vice Speaker ba, ekanooj in aorōk jerbal in committee ṇe ej kōṃṃane im lewōj naan in barāinwōt kōjeraaṃṃan committee ṇe jān kar raan eo jinoin tok ñan rainin kōjeañ pād lukwan. Ekanooj in aorōk jerbal in kōjeañ ej kōṃṃane im iuṃwin leadership eo aṃ Chairman, ekanooj in eṃṃan aṃ tōl committee ṇe im ikōṇaan lewōj naan in, ej baj itok wōt, jeañ ej baj jerbal ṃaanḷọk wōt ak ej baj my own observation jān raan eo jinoin ke ekanooj in eṃṃan aṃ tōl, eḷaptata ilo ad kōmeḷeḷeik armej in aelōñ kein ko me rej aikuj meḷeḷe jerbal kōn eḷaptata ikijjien wāween an ṃani men ko jerbal ikijjien an government eo, ra ko nejin government eo, ak local government ko jerbal ñan armej in aelōñ kein. Kein karuo ikōṇaan kaṃṃoolol im kautiej Vice Speaker āinwōt an pād ippād, barāinwōt clerk eo adwōj ilo aelōñ kein, im assistant clerk eo im fiscal officer in an Nitijeḷā. Im ri-jerbal rein jet ṃōttad jeañ, āinwōt adeañ lo pād ippādeañ jān kar raan eo jinoin, juon iaan Assistant Attorney General ro ad, barāinwōt opiij an Legislative Council eo, barāinwōt ṃōttan group in im kautiej aolep ri-jerbal rein wōj. Chairman, ejjeḷọk jabdewōt, lewōj wōt good morning im ñan aolep, āinwōt an aṃ kar kōkōḷḷāiki ilo tōre in me audit eo an kien eo eoḷap ej pād wōt ilo draft. Im Ejjab maroñ kōnono kake me Nitijeḷā ej pād iuṃwin umbrella eo, āinwōt an pād wōt ilo ejjeḷọk separate accounting ko ak finance operation an ej pād wōt ippān National Treasury eo, ippān, iuṃwin tōl im kōjparok eo an Secretary eo adwōj ilo finance. Enaaj pād wōt im roñjake, ewōr juon, ilo juon report ijeṇe ṃaan, ewōr jet nōṃba ko ikijjien budget spending. Ak eḷapḷọk ñe ear eṃṃan ñe ej itok audit report eo me ej kōṃṃan jān ro me ejjab ilowaan government eo, ak jān tulikin government eo, jet eḷaptata ilo aer naaj kwaḷọk, naaj opinion eo aer, eḷaññe ej audit an government ej juon eo ej qualified ak unqualified, me ej ba tok ñan kōj ñe ej jet nōṃba ko jemaroñ rely on. Im ij tōmak aorōk ñan jerbal in an committee ṇe ilo an etale. Ak lewōj wōt good morning ñan aolep im opiij eo enaaj roñjake wōt im pād wōt ije im ekkatak kōn ṃakūtkūt kein an Nitijeḷā. Koṃṃool Chairman kōn aṃ kile opiij eo ej lolorjake jerbal in bōnbōn ilo aelōñ kein ilo tōre in. Ṃool tata. Ṃool Auditor General, im committee in eḷap an utiej būruon kōn naan ko aṃ kab naan in nōbar ko aṃ ñan committee in, ikōṇaan nōbar aolep member rein an committee in ilo wāween jerbal kein aer. Juon committee eo me ña ij jaar kōnono kōn basketball team, it's a solid team that knows the rule of the game and that knows how to play the game. Im within eddo eo an, ekkar ñan mandate eo an iuṃwin jemān eo kab rule and procedure ko an Nitijeḷā. Im kōṇaan kaṃṃoolol eok kab Vice Speaker. Im ilo tōre in, jenaaj leḷọk opportunity in ñan member ro jet ṃōtta ije, ñan aer wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaer ilo jabdewōt ikijjien report in me ej juon brief summary āinwōt an kar Vice Speaker kab clerk eo kwaḷọk ñan kōjwōj, im ej pād ṃaan mejed. Im ñe ebar wōr jabdewōt ikijjien printout in me ej printed jān Ministry of Finance ñan ad bar lōñri im ekkatak kake. Im inaaj kile ṃokta Senator eo ṃokta ñe utiej juon jān Mājro, Honorable Senator David Cramer. Koṃṃool Chairman, pād wōt ilo kile im kautiej aolep, im lewōj juon naan in morning ñan aolep ro rej roñjake etan public hearing kein. Kaṃṃoolol Vice Speaker Lucky Kaios im Clerk in Tarjo Arelang, im rein raar kobatok ippāerro jān opiij an Nitijeḷā, Lena Teobek im Terry Nemra. Ṃoktata ña ikōṇaan ta, wish wōj juon, āinwōt happy birthday ke, jeraaṃṃan bwe ilo report ej, ej kwaḷọk ke ilo kar August 4 raan eo ilo 2013, juon clerk kāāl an Nitijeḷā Tarjo Arelang ear appoint ilo kar iien kōpeḷḷọk eo an Nitijeḷā ilo 34th Constitutional Regular Session. So, congratulations bwe ro raan jān kiiō bōlen emaroñ iwōj cake im kain kein ñan kōjeraaṃṃan eok. Naan kaṃṃoolol eok Tarjo kōn report kein bwe ña ij kab itōn baj lolo report rot in tok ñan ippān committee in, ij kab kein kajuon im elukkuun bwe an informative, elukkuun lōñ men ko kobban, relukkuun aorōk. Report e an maroñ jino jān, kwōj ba January ḷọk ñan December 2013. Eñeo iar kwaḷọk ke kwaar jino ilo August 4. Kwōj kwaḷọk ke ear wōr kar vote in jelke ilo kar November 8 raan eo, raan eo kein 50. Kwōj kwaḷọk kōn 26 bill im 15 resolutions raar pass ilo kar tōre eo, im eḷap an ilubwiljin bill kein elōñ wōt uwaer kar ñan maritime, im bōlen ñan trust company eo. Im kwōj kwaḷọk kōn aolep bill ko me kwaḷọk title er im ñāāt eo raar pass innām kiiō kwaḷọk public law ko, jet kein information ij tōmak relukkuun aorōk ñe chairman eo emaroñ lale ñe ej bar lelōñtak ilo website ṇe bwe armej ren bar loe. Im bar juon e bar, kwaar kōmeḷeḷe kake in Minimum Wage Act e, bwe Minister Dennis Momotaro ej ba men eo jān ippān Senator Katie. Innām ilo report an January 1st to July 19, 2014, lukkuun up to date. Kwōj kwaḷọk kōn jet iaan concern ko raar waḷọk ilo kar iiō im kōn an jab quorum Nitijeḷā ilo iien kweilọk kein. Im Vice Speaker, kwōpād ijeṇe, im bōlen ña ikōṇaan lewōj kajjitōk in, ñe kwōmaroñ lale bwe ñe ewōr wōj etan request ñan travel im kain kein, jouj im jab approve i, bwe jen maroñ ñan kōṃṃane kweilọk ko ad. Bwe en jab waḷọk problem in me clerk in ej kwaḷọk ilo report eo an. Im bar ilo report eo ej kwaḷọk ke ilo kar 23 raan in kar kweilọk eo ilo kar iiō kein, ear bar wōr bar juon vote in jālōke im ear jab tōprak. Bōlen enaaj jeṃḷọk jān ippān report e. Ak ikōṇaan bōk jidik meḷeḷe, ikijjien ñe maroñ kōmeḷeḷe committee ikijjien wāween an Nitijeḷā eddoiki jikin jokwe ko ñe ej iien kweilọk ñan raṇe me rej tok jān, jen ba jān likin ke. Kain ṇe me ej pād ilo hotel kaṇe im ñāāt ṇe ej jino, ñāāt ṇe ej bōjrak aer etan kōḷḷā housing kaṇ aer. Innām kajjitōk eo juon, kōmro kar Senator Tony Moore kar jijet ippān Mayor Mud Samuel im ear kallimeme kōmro kōn kōttōpar ko im apañ ko, im ikōṇaan kaṃṃoolol Nitijeḷā kōn aer kar maroñ in kar pass e juon budget ilo kar iiō kiiō im ear itok 800,000 jān kar MIMRA, kar ṃoktaḷọk ear itok 1.4 million kar jān ROC. Im ālikin an Mayor eo kwaḷọk ikijjien project ko, ikijjien nien kọkkon dān ko, bwe rej likjab wōt, juon ḷōmṇak ñan im jidik ñan ṃōko me rejjeḷọk ilo aolepen Mājro in. Bar ḷalem bar jikin basketball kāāl, field eṇ ilo Laura ñan orore im kōṃṃan light im kōṃṃan track and field, bwe jen kajjioñ host e ñe emaroñ, ñe emaroñ, ak ña ij tōmak emaroñ, ñe kōjeañ etan maroñ lolo budget im jipañe mayor in ad im council in executive raṇ ñan aikuj kein aer. Im boat ramp, iaḷ ko raar kōṃṃane ilo Laura eṇ, ilo Lobet eṇ, ebwe an aetok kar listing eo, im ñe baj ña iḷọk lale ñe baj estimate eo an, im ebar kōṇaan bar repair e iaḷ ṇe ettoḷọk ñan Laura, bwe eto adeañ kōnnaan kōn budget im en pād ilo priority kaṇ an JICA, im bōlen men eo jej aikuji, temporary repairs im jej aikuj budget ñan e, im ña iḷọk lale, emaroñ ḷapḷọk jān 2 million dollar aikuj kein ñan aer tōprak, im ña iñak ejiṃwe ke, ejjab ke, ñan aer lewōj kajjitōk in, bwe kōmro Senator Muller ejjab pād ippān cabinet, kōmro jab ministers, bwe kōmro en kar rore, ak ijeḷā ke koṃeañ naaj kar jijet ṃaan budget coordinating committee eo, im ñe kwōmaroñ, Vice Speaker ak Clerk, jake ṃaan waj request in an Mājro bwe ren jab meḷọkḷọk ilo ROC funding, ak ñe ejjab, MIMRA funding ñan aikuj lōñlōñ kein an aelōñ in. Bwe eḷap ad meḷeḷe ke jimettan population an Ṃajeḷ epād ilo Mājro in. Im ñe kōjeañ kar jeje 11 million dollar ṇe me ej itok jān ROC ñan development fund. Ekwe, emaroñ 5 million, bwe jimettan in jeañ ṇe, 5.5 million, ñe emaroñ itok, ak jab kajjitōk joñan in, kajjitōk edikḷọk. Men eo ñe ewōr. Kajjitōk ko kein, koṃṃool. About ālikin kajjitōk ko ruo, im elōñ ṃweeñ aer. Juon ikijjien lodging ṇe me an, iñak jete ṇe senator, bōlen emaroñ bar clarify ki, jete ṇe senator, im wōn raṇe im kain kein. Im kajjitōk ikijjien ia kaṇe rej jokwe ie im kiiō ikijjien funding ñan project eo Mājro ej anticipate, ewōr ke ijo Nitijeḷā emaroñ jipañ ippān committee ṇe an PCC ñan baj likbad ṃōk ippāer ñan lelōñtak. Ṃaanḷọk wōt. Koṃṃool, koṃṃool kōn kajjitōk eo. Imaroñ uwaake ṃokta kajjitōk eo ikijjien jikin jokwe an ri kweilọk. Im ilo tōre in ro me jej kajokweiki er, ro me rej itok jān Kuwajleen, ri kweilọk ro jān Kuwajleen. Im āinwōt ñe waanjoñak Nitijeḷā enaaj jino kweilọk ilo 18 raan. Im eṃōj kōṃṃan booking ñan er bwe ren itok ilo raan in Bōḷaide eṇ ṃokta jān Ṃande bwe ren tōpraktok āne in ñan aer pād ilo iien kweilọk eṇ. Im rej jokwe ñan ñe ejeṃḷọk kweilọk session eṇ. Im ñe ejiṃwe aō jeḷā, raan in tok wōt juon ñe ejab lowaan wōt wiik eṇ me ejeṃḷọk kweilọk. rej aikuj eṃṃakūt jān hotel ak ijo me rej pād ie. Ñe ikijjien kajjitōk ṇe kōn 2 million ṇe ñan Joḷọk bōd, imaroñ kajjitōk etan aṃ. So housing ej etal ñan Senator ro jān Kuwajleen jilu. Im ñan er wōt ke jab bar ñan raṇe jet, innām etan, ej bōk jikin jān juon raan ḷọk ñan raan in kein ka-25, ke ej bōk jikin jān juon raan ḷọk ñan 50 raan eṇ en kweilọk? Iññā, ruo jān Kuwajleen im juon jān Lep. Ak ej etan kōkātok jān Kuwajleen tok ñan Mājro. Im ilo session in kein kajuon, jān raan in kein kajuon ñan raan in me ej jeṃḷọk kweilọk ilo session in kein kajuon. Āinwōt kar session eo ḷọk ear jab jeṃḷọk ilo 25 raan. Ear wōnṃaanḷọk wōt ñan 31, raan eo kein ka-31. Innām raan eṇ ej jeṃḷọk wōt kweilọk ak kiiō rej aikuj diwōjḷọk jān jikin ak ej jeṃḷọk an Nitijeḷā kōḷḷāik er. Ñan ñe ebar jino session in kein karuo. 3 days cutoff. Iññā, ekwe. Leḷọk ṃōk ñan kakkobaba jān Senator eo juon ṃōk, Honorable Tony Miller. Koṃṃool, Chairman, kakkobaba wōt men e ak ṃoktata kaṃṃoolol Anij. Kile aolep, iọkwe aolep armej in Ṃajeḷ. Apartment men kaṇe ke hotel? Im jujen bōlen. Ṃaanḷọk wōt ṃōk Assistant Clerk Theobald. Koṃṃool, Mister Chairman. Im ilo an itok ruo ḷọk raṇe jān Kuwajleen, juon senator eṇ jān Lep, im ruo jān Kuwajleen. Jej kōṃṃan aer booking ilo hotel ke, ekkar ñan schedule in an Nitijeḷā kweilọk, ñe enaaj jino Monday, innām rej itok ilo Bōḷaide eṇ. Innām jān Bōḷaide eṇ, rej jino charge room kaṇ aer. Ṃae iien, ej jeṃḷọk an Nitijeḷā kweilọk. Kiiō, ruo rej jokwe ilo MIR, im juon ej jokwe ilo juon apartment an juon iaan businessman raṇ ie elōñ in, Ambassador Kajabien. Ñe uwaak kajjitōk eo. Im ilo aer itok im jokwe im eḷaññe enaaj jeṃḷọk session eṇ kein kajuon ak kein karuo, jej bar leḷọk jilu raan ke, cutoff date ñan aer kōppojak im rọọl ñan ijoko raar tok ñan. Ñe rekōṇaan pād wōt innām aolepen expense kaṇ ej aer. Ak im jaar note ilo calendar ke ad ke, im jej diwōjḷọk ilo raan iiō, bwe jen ḷak kōṃṃani billing ke, kōḷḷāiki hotel ke ak apartment ke, eṃṃan ad jerbali. Im wāween dein ṇe an opiij in kōṃṃani ṃōkaṇ eṃṃan ruo ḷọk raṇe me jej kōḷḷāiki ilo tōre in. Ak ñe imaroñ leḷọk ñan fiscal officer aō bwe en bar budget ñe ewōr men eṇ rekōṇaan ba, eo iien in, Mister Chairman, ñe eṃṃan ippaṃ. Eṃṃan, Assistant Clerk, ñe imaroñ bōlen leḷọk ñan bar Senator ej kōn kakkobaba eo, eṃṃan ej wōj ñan ippān fiscal officer ṇe. Koṃṃool Chairman, im kaṃṃoolol uwaak ko reṃṃan jān Assistant Clerk in adeañ. Etke jilu wōt, baj bōk wōt meḷeḷe, etke jilu wōt ri-kweilọk kab jete budget ṇe? Bōlen, ñe imaroñ kajjioñ bar kakkobaba, justification eo ṇe kōnke rej itok jān aelōñ ko ilikin ke ej ṃool ke. Im ñe jekjekin dein ṇe ekwe majority in jān Lep juon ṇe. Rej itok jān aelōñ ko ilikin. Ijellọkin ḷalem jān Mājro. Im bōlen, jete ṇe budget, jemaroñ ke eọroñ ennaan jete ṇe budget. Jejeḷā ke ilo limit ṇe an housing ṇe an government, ilo aer minister im president im kar ro me rej entitle, kar ñan kakien, ej 751 allōñ ñan juon minister ak president. Im jemaroñ ej bōlen jeḷā ñan jilu armej jete ṇe budget ṇe an housing ṇe. O, im kajjitōk eo juon an senator ijellọkin jete ṇe, im etke jilu wōt. Chairman. Wōnṃaanḷọk, Vice Speaker. Imaroñ ke bōk jidik kuṇaō ilo jete ṇe. Kajjitōk eo aṃ, etke jilu wōt. Jān experience, ṃoktaḷọk, iien eo senator ro jān Wotto, Lae, rekar jokwe Kuwajleen. Im iba bar roñḷọk, kar ṃokta ilo kar previous administration ak jāān ko ilo iiō ko ḷọk. Aolep reḷak kar jokwe Kuwajleen. Rej itok im jokwe ilo hotel ilo iien session. Āinwōt ta ṇe ej waḷọk ñan likao rein ilo kiiō me rej waḷọk jān Ellep kab Kuwajleen. Im ña ij keememej kar Lae, ekar bar itok kāātok jān Kuwajleen, bar jokwe ilo hotel. Juon iien Wūjae, bōlen Rōḷọk, ña ij keememej kar ṃokta kar kweilọk. Bōlen joñan kein bōlen rej budget ilo tōre ko ñan joñan ri-kweilọk ro rej jokwe ilo Kuwajleen im rej jab jokwe ilo Mājro in. Im ejjeḷọk jikin aer jokwe. Kar baj meḷeḷe an roñḷọk kar ilo tōre ko. Ña ij clarify ḷọk jidik ikijjien roñḷap bwe āinwōt iñak ke elōñ roñḷap kar jeṇe roñḷap, kiiō ke roñḷap ko ḷọk ṃokta ke. Ij kōnnaan kōn kar ṃokta. Ṃokta, oi, oi. Koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool Vice Speaker. Ekwe, im ejab uwaak bōlen kajjitōk ikijjien jete ṇe jej kōḷḷāiki housing ṇe ñan senator raṇe, kab ejab lukkuun bar uwaak, etke jilu wōt. Ekwe, imaroñ wōnṃaanḷọk wōt im uwaake, ilo budget eo an housing ñan ri-kweilọk membership ej 40,800. 40,800. 40,800. Budget, kar ñan budget e. Im etke jilu wōt, jilu wōt rej kātok jān ilikin Mājro. Jilu wōt. Jilu wōt rej kātok jān ilikin Mājro in tok ñan Mājro. Bōlen unin. Ña ij assume bwe ij jab lukkuun. Kwōḷak deḷọñ tok epād ijeṇe kadede. Eṃṃan, Chairman, meḷeḷe bwe 13,600 ñan juon. Ak ilo housing allowance ṇe me jej kōnono kake an government kōn 751, enaaj kar 900,000 ñan juon. Ak men e jej kōnnaan kake 13,600 ñan juon, ñe 40,800 kōn jilu, ej 13,600 ñan juon armej. Juon senator ak ebar wōr kakkobaba an Senator Miller, wōnṃaanḷọk. Koṃṃool Chairman, men eo iar itōn ba ṇe, koṃṃool bwe kwō lōñtak. Ak bōlen edikḷọk wōṇāān housing eo aolep er jilu ilo juon iiō, kōnke kwōnaaj save jilu jiṃa taujin juon iiō. Ejiṃwe ke 900,000 juon iiō housing. Jekdọọn ñe kwaar joḷọk aolepen 750 iuṃwin 12 allōñ ñan aolepen iiō ṇe, ej dik wōt wōṇāān jān ñe kwō hotel er. Eṃṃan, koṃṃool Senator. Im bōlen inaaj bar leḷọk ñan Assistant Clerk Lina Ṃōk. Koṃṃool Mister Chairman, im ñan wōt bar kōmeḷeḷeik jidik, āinwōt ke ij bar kāāl tok ñan ije, ij katak wōt ak ilo wāween adeañ kar kōṃṃane budget ṇe ñan housing ṇe an senator raṇe jilu im jej kōṃṃan ṃweer ioon ānin, unin an joñan ṇe, ekkar ñan rain raar kōpooj budget e, kōnke im kar ilọk ñan ippān Speaker eo im meḷeḷe kake. Unin an joñan ṇe im ejjab āinwōt joñan an housing ñan ri-jerbal in kien. Ej kōn wōt unin bwe jet iien ej etal im mootḷọk jān raan in kweilọk ke. Innām jekar kōṃṃan bwe en eṃṃan ad jerbal. Im en jab wōr likjab in ad kōḷḷāiki ṃōkaṇe bwe elōñ jet iien jet ko kar billing elukkuun kar to aer kōḷḷāik. Im raar itōn kōmeañ ar aikuj etal im jāde iṃaan ro reutiejḷọk im armej ro me rej bōk eddoin company kaṇe ak ṃōn jokwe kaṇe me rej letok bwe en itijeḷā in kōjerbali. Im bōlen kar unin ḷōmṇak eo ṇe bwe en ḷapḷọk jān joñan ṇe me ej wōj ñan ri-jerbal in kien āinwōt 900,000 juon iiō. Ej kōn wōt unin kōn an Nitijeḷā kōṇaan etal im ḷe jān raan in kweilọk kōṇaan. Bōtaab ñe enaaj lōñ jabdewōt likjab ak bwe ak innām finance ej bōk eddoin ilo iien ṇe. Ej kōmeḷeḷeiki town in an kar āindein im āindein ilo jeṃḷọkin juon iiō. Koṃṃool. Koṃṃool tata, Mister Chairman. Eṃṃan. Eṃṃan uwaak eo, ak kōnke jej baj lale, kien eṃōj an kaalikkar ke jān aolep ren across the board cut e budget ko aer, ejiṃwe ke? Kōn jet ṇe, 20% ke? 15% ke? Juon in measure. Baj bōk wōt ñan ami ḷōmṇak ak juon in measure ñan jipañ cut cost ṇe me eṃōj an kien require e bwe en wanlaḷḷọk. Ejjab dikḷọk, joḷọk, kōḷḷāik juon apartment iuṃwin juon iiō, jen kōḷḷāik hotel ke. Bwe juon in measure in cut cost. Koṃṃool. Koṃṃool. Bōlen, koṃṃool Senator Won. Bōlen unin an naaj jab kanooj meḷeḷe ad wōj kōmeḷeḷe doon ijin kōnke ejjeḷọk juon criteria. Wōn eo ej eligible, wōn eo ejjab. Ñe ewōr ṃōṃ kwōj ke eligible? Ñe ejjeḷọk ṃōṃ kwōj ke eligible? Ñe kwōj kātok jān kar Amerika aṃ jikuuḷ im itok im elected im jujen jijet im wiin ak kwōj rent apartment, kwōj ke eligible? Kain kein. Wōn wōt ej eligible ak wōn wōt ejjab. Kajjitōk an kar Senator eo kein ḷọk, etke jilu wōt? Im jejeḷā ke aolep senator rej jān outer island, ijellọkin ḷalem, ruo iaer rej pād ije ṃaan rej jab kajjitōk kōn bōlen aer baj bōk jabdewōt ak men eo bar leḷọk ṃōk ñan bar Senator Eṃōk. Koṃṃool Chairman im bar juon alen. Ak kōnke colleague ṇe jatū jān aelōñ in, Senator David Cramer, eṃōj an kar bōk lōñtak travel ke inaaj wōnṃaanḷọk wōt im lewōj bar juon kajjitōk. Āinwōt ke ejjeḷọk wāween ameañ jijet ṃaan mejān BCC, ak Budget Coordinating Committee eo. Ak ñe koṃ maroñ, aolep ri-kweilọk ñan outer island ke, rej travel ḷọk ñan aelōñ ko aer. Ruo katten juon iiō round trip, koba juon ñan spouse eṇ. Jilu katten juon iiō. Mājro, ri-kweilọk ro ḷalem, kōmeañ ban kālọk jān Mājro ñan Mājro. Ak elōñ ad jerbal, jemaroñ kōṃṃane jerbal kōn adeañ, jān Mājro ñan aeñ kaṇ. Emaroñ ke oktak tok oṇāān ticket kaṇe ñan ri-kweilọk ro an Mājro, bwe jen kōṃṃane jerbal ko ad ilo aeñ kaṇ. Im ukōt tok oṇāān ticket kaṇe ñan fuel. Bwe jake ṃaanḷọk ṃōk ñan BCC, in all fairness, bwe en eṃṃan, en joñan wōt juon, en eṃṃan ñan aolep ri-kweilọk, en joñan wōt juon. Jake ṃaanḷọk ñan BCC raṇ bwe ren consider e, letok fuel instead of ticket ñan ri-kweilọk ro an Mājro. Bwe jen kōṃṃane jerbal ko ad. Koṃṃool. Eṃṃan kajjitōk ko Senator, clerk, ñe ej pād wōt budget ko arro, jān ke raar jijet ñan kiiō ke ro jañin kōjerbal ticket jab kaṇe. Maroñ donate ñan Mājro. Aolep ticket ko jān jinoin ñan kiiō. Ak wōnṃaanḷọk wōt clerk. Koṃṃool. Eṃṃan jenaaj leḷọk kajjitōk in ñan BCC, lale ñe jemaroñ kadeḷọñtok ilo budget in āinwōt ejeḷā ñan iien ej itok. Imaroñ ke bar kōṃṃan kakkobaba ñan etan lodging ṇe an etan ri-kweilọk raṇe me rej itok im jej kajokjok er ilo Mājro in. Etan 40,000 ṇe me iar ba kake ke jejjab kōjerbale aolepen. Elōñ, ekōṇaan lōñ bwe in. Im ejjab meḷeḷein ke 40,000 800 ej jerbal im jen ba 10 jiṃa ñan juon ri-kweilọk ak kar baj roro ilo budget ṇe ñan joñan ṇe. Āinwōt baj waanjoñak iiō eo ḷọk, ekar lōñ bwe in. Tarrin 800,000 bwe. 33. Chairman, ñe imaroñ kajjitōk ippān clerk eo ñe emaroñ etan bar letok uwaak eo kōn 2 million dollar eo. A bigger question, ikijjien 2 million. Ekwe, ñe imaroñ uwaake kajjitōk ṇe, kajjitōk ṇe kwōj kajjitōk ikijjien local government ṇe an Mājro. Im ejiṃwe iñak ekkar ke bwe Nitijeḷā en etan kajjitōk ippān BCC ñan kajjitōk in an local government. Ña kwōn ejiṃwe bwe en kar etan wōnṃaanḷọk im kajjitōk kōn 2 million ṇe ñan wōnṃaanḷọk ko an Mājro in. Ak bōlen ij tōmak rej roñjake. BCC ej, member raṇ an BCC rej roñjake im naaj ḷōmṇak kake. Ak iñak ejiṃwe ke im ekkar an Nitijeḷā etal im kajjitōk ippān BCC bwe en roro ilo ta budget ṇe an Nitijeḷā ñan wōnṃaanḷọk ko an Mājro. Jenaaj baj kajjitōk wōt. Koṃṃool. Koṃṃool Senator Cramer, im barāinwōt utiej committee in bwe jej lo ijellọkin kōjwōj an ṃwiin, Fred Pedro jān V7 eṃṃan, jijet im observe, jej kile ilo an kar kobatok. Ekwe, ñe ewōr wōt ke jabdewōt? Ekwe, Ikōṇaan kwaḷọk ke kein kajuon, epenpen committee in ilo an kar Vice Speaker jijet tok, kwōlukkuun eṃṃool. Im kein karuo eḷaptata ikijjien clerk in, ikōṇaan barāinwōt congratulate e, Tarjo Arelōñ. Ij ḷōmṇak ej juon selection eo ejejjet ilo an kar PAC kāālōt bwe en wūntōki jerbal kein reddo an jikin pepe eo an armej in aelōñ kein utiej tata. Āinwōt an kar Senator eo juon ije iṃaan kwaḷọk ke ej kab wōr juon tōre committee in ej lo kain report rot in. Ej letok ilo ba brief summary report ak ebwe an detail im bwe an lōt eḷaptata ñan ad lale im katak kake meḷeḷe kōn ta kein rej bōk jikier ilo Nitijeḷā. Im jekōṇaan congratulate eok Vice Speaker im Speaker kab clerk in kab Assistant Clerk in kab fiscal officer in kab aolep ri-jerbal ro an Nitijeḷā ilo aer kajjioñ kōṃṃane jerbal kein reṃṃan. Jej lo elōñ improvement. Website ṇe eṃōj an wanlōñtak kiiō. Im kiiō jej kōnono kōn transparency im accountability, eḷap ña āinwōt juon chairman ñan committee kab member ro, eḷap ad utiej būruod in jeḷā ke we are actually letting people know what is going on in the parliament. Im website ṇe eḷap an jipañ, im kain report rot eḷap an jipañ. Im jenaaj kajjitōk ippān likao ro, ñe clerk kwōmaroñ kōtḷọk bwe likao ro ren bar upload e brief summary eo kwaar lelōñtak. Jekōṇaan barāinwōt kile Mister Augustine Kejibuki, likao eo im ej ad IT im barāinwōt eṃṃan selection eo aṃ ñan kar bōktok bwe en kōṃṃane jerbal kein aṃ iṃaan armej in aelōñ kein ilo Nitijeḷā. Eo, iboot ṃae jabdewōt jān committee e, kajjitōk dikdik ko ej ñan bōlen bōk wōt meḷeḷe kab lale wāween jipañ doon wōnṃaanḷọk. Ak bar juon alen jeraaṃṃan ñan eok clerk, Vice Speaker im aolep rein raar kobatok kōn jerbal kein reṃṃan ilo ami ṃaḷṃaan wōt ilo jerbal kein repen. Men in wōt ilo etan committee in, enaaj kiiō dedeḷọk iien hearing eo ippān Nitijeḷā eo ad, jikin pepe an armej in aelōñ kein utiej, ak legislative branch eo. Im jenaaj kakkije ilo naaj committee in ṃae 1 awa ḷọk ñan 3 awa enaaj itok executive branch eo ak cabinet. Clerk eo kab ro im ri-jerbal ro kab ro rej kōṇaan kobatok ippān clerk eo ilo enaaj 1 awa. Im ālikin enaaj 3 awa ñan 5 awa, enaaj Ministry on Resources im Development. Kōn men in committee enaaj kakkije kiiō ṃae 1 awa ālikin raelep. Kakkije.